Le, hi hi Muolhoi khuo a nih. Tienlai 1970 a inthawk 80 bawr lai vel, in 200, in 300 paka in neka ngai dingin a la tam lai hun, mit ngeia lo hmutuhai chun, hoi inthang laia pakhat a ni ve, ti ngei ei tih. Tulai ṭawng taka son of the soil an ti laia mi ngei, Muol khawpui sulsuok ka lo ni ve a. Khawvel hung changkang peina le inzawma hi khuoa thil tlung ṭhenkhathai hre chiengtu laia pakhat ka ni ve a nih. Hi Muolhoi khuo hi vansanga inthawka a suka thla ei zuk lak chun lung a sukawiin a khuo hi a mawi em em el a, tourist mit khawm a lak vieu ring a um a nih. Awle, po tienga mawi taka an lang ang hin a sungril hi te iengtin am an lang ve a, chu chu bichiengna ei zuk nei ding a nih. Lo thlirtuhai, a tawp chen mi lo ngaithla pek zing dingin ngaina takin ka hung fiel cheu a nih. Muolhoi khuo hin varum ṭha em em, khawlai lunga varum pahni lai zet a um a. Hi varum pahnihai hi Pathien i siem ngei ei ti thei a nih. Hi varum ṭha em em hi a khuoa cheng mekhai hin ei sukpawr che a, hmang ṭangkaina ding tam tak a um laiin hmun hnawk le thil pawr che tak tak peihawnnain ei hmang ta lem a. Tuhin chu hmang ṭangkaina um ta loin ei siem der el an ta. Thlunglam lamlien ei nei ve sunsunhai le drainhai vengbuk ṭhenkhatin an sukfai lai zingin, Muolhoi vengbuk tam lemin sukfaina chang hre lo le uksak lo ei tam lem zing a nih. Khawtlang sukfaina sin hi Muolhoi Village Council hmalakna a ni lai zingin, faina sina mipui khawma ei thaw ding chen a um ve a nih ti hi hre thar inla nuom a um ngat el. Muolhoi khuo hin organisation a chin taka inthawk a lien tak chen umna khuo a ni a, khawsak dan le nun dana mi entawn tlak khuo ni dingin ei lungril insiem thar inla nuom a um ngat el. Thiemna varna inchukna tieng khawm hin average percentage tak khawmin Muolhoi khuo hin khaw dang ei phak nawna a tam ta hle niin an lang a nih. Van boruoka inthawka Muolhoi khuo ei zuk lak a hma tienga ei hung suklang ang khan biekin de ṭhep ṭhup khuo a ni a. Chuong lai zinga rukru le bangkawp chanchina Muolhoi khaw sung a viral hi poi ei ti tak zet a. Hi rukru le bangkawp chungchang thua hin thudik lo, boruok indik lo tam tak a viral a nih ti kha ei hung inhril hriet ni sien la. Muolhoi khuo hi khuo a lien em em a, in khawm tam tak a um a nih. Chuong laia chun rukru amanih, bangkawp amanih, mi ṭha lo khawm lo um thei ngai a nih. Chuonga an lo um a, lo hriet a ni chun, to ṭawka mawphurtuhai kuoma information pek lem el ding a nih. Thuneituhan an ngaituo ding ding kha ngaituo tang an ta a ni el. Ṭhenkhatin status hai dam ei sie a, ṭhenkhatin bangkawp limhai ang awm dam a lim siemin WhatsApp group hai an suk viral a, ṭhenkhatin bangkawp hlahai dam phuokin an suk viral a. Hienghai kha khawtlang hmasawnna ding pakhat khawm a um naw a. Chuleiin hi channel fe thlenga lo thlirtuhai popo hmathlirna ṭha neia, khawtlang hmasawnna, kohran hmasawnna le ringtu ei nina suk hmasawntu ropui tak ei ni theina dingin ditsakna insang tak ka hung hlan cheu a. Duam taluo leia lo hril suol dam a lo um a ni chun in mi hrietthiemna ka hung ngen bawk a nih.